Itilaing uneg ti maysa nga oras, naminpinsan ang nauram ti dua akad sa ara na balay ti barangay Kurukor iti ili ti Bacarra, pasado alas 7 idi rabii. Iti investigasyon ti Bureau of Fire Protection wenno BFP, alisto adim makkel ti apoy ken insigida nagramaram daytoy gaput a light materials ti kangrunaan an aramat iti pannakaaramid ti balay. Adda iti annex na daytoy ken tallo a pamilya iti agnanaed. Nagresponde dagiti fire truck iti ili ti Bacarra, Pasukin, Vintar ken syudad ti Lawag. Dumating kami jay ayan ti uramen is jay ayan ti kayo nga parte. When second kadagi jay witness is hindi makita dandakkel jay uramen. Inraman da sinibugan dagiti babbalay a kaabay laing iti maurura mapagtaingan tapno saanen ang iraman pay dagitoy. Iti inisyal nga estimation, umabot iti agarop 400,000 pesos ti kabuklan a balor dagiti nadadael, ngem kuna ti BFP ang mabalinpay ang umato daytoy. Idi dumating kami jay is 7 o'clock, 7:20 iti rabii, then controlled iti 7:35. And then fire out na i-declare ni ground commander is 7:50 in the evening. Yes sir, adda iti when awan pulos tin isalbar kada iti kagamit. Awan pulos sir kasi teko na kon made of light materials ni balay nalakang nag-aramaram di uram. Awan met na sugatan gapu iti insidente. Agtultuloy iti investigasyon nga iwaywayat ti BFP tapno maamuan tinamunganayan ti uram. Iti daw-dawat da kadagiti umilikat iti kanayon kumapanagan-annad tapno saan nga agbali na biktima ti uram. Ano anyaman nga dararamiden tayo iti unig ti balay tayo no kaspagan naglutluto tayo mahantay basik nga taltalawan ken no anyaman na dagiti electrical appliances nga mabalintay nga talawan nga nakasaksak no rumor tayo is dapat naka-unplug amin. Naamuan na tawen 1982 idi may patakder ti naura mabalay. Sipud idin, dituyan ang nagnaed ti 80 ket 5 tawen na ken maysa kadagiti residente ani Lola Marina. Karaman kadagiti na uram ket digiti kwartana ken kastapay digiti agas at tumtumaren na. Nana, rumor kat maksat kat ko nata nalawlaw ti apo yun, sir. Adamot induling ko sang kapatid ti parador, sir. Inakalaon, na tatan, nerwar ko din, sir. Naalakon, pukaw da nga pukaw na taranta akmot ka, naiwarsik mo da dedi. Sa awan pulis na isalakan tayo. Awan, sir. Pupog amin, sir. Iti agdam makipagnanaed pay laing ni Lola Marina iti maysa kadagiti anak na gapu iti pasamak. Mark Magdirila, Balitang Solid North.